The Ancient Story of Rays, Guardians of the Ocean Depths. Sejarah purba ikan pari, penjaga kedalaman laut. For millions of years, beneath the waves of Earth's vast oceans, a mysterious creature has glided silently across sandy seafloors. A creature shaped like a winged spirit, moving with elegance and ancient wisdom. This is the story of the Ray, one of the oldest and most fascinating animals in the world. Selama jutaan tahun, di bawah gelombang lautan luas di bumi, seekor makhluk misterius telah meluncur diam di atas dasar pasir. Makhluk yang bentuknya seperti roh bersayap, bergerak dengan anggun dan kebijaksanaan purba. Inilah kisah ikan pari, salah satu hewan tertua dan paling menakjubkan di dunia. The origin of rays. The history of rays began over 150 million years ago, during the time of the dinosaurs. Their ancestors were ancient sharks, creatures that dominated the seas long before humans ever existed. When the oceans began to change, some sharks evolved flatter bodies to adapt to life on the ocean floor. Over millions of years, these early forms transformed into what we now recognize as rays. Sejarah ikan pari dimulai lebih dari 150 juta tahun yang lalu. Pada masa dinosaurus, nenek moyang mereka adalah hiu purba, makhluk yang menguasai laut jauh sebelum manusia ada. Ketika kondisi laut berubah, beberapa hiu berevolusi menjadi memiliki tubuh yang lebih pipih agar bisa hidup di dasar laut. Dalam jutaan tahun, bentuk awal ini berubah menjadi apa yang kita kenal sebagai ikan pari. To their unique design, rays evolved into one of the ocean's most remarkable designs. Their flat bodies allow them to glide like birds underwater. Their fins became wide, graceful wings. Their eyes moved to the top of their heads, while their mouths stayed hidden underneath. This adaptation made the ray a perfect hunter, silent, patient, and highly sensitive to movement around them. Ikan pari berevolusi menjadi salah satu desain paling menakjubkan di lautan. Tubuh mereka yang pipih memungkinkan mereka meluncur seperti burung di dalam air. Sirip mereka berubah menjadi sayap yang lebar dan anggun. Mata mereka berada di atas kepala, sedangkan mulut tetap tersembunyi di bawah tubuh. Adaptasi ini menjadikan ikan pari pemburu yang sempurna senyap, sabar, dan sangat peka terhadap gerakan di sekitarnya. 3. Stingrays and their dangerous tail. Among all types of rays, stingrays are the most famous. Their long tails carry a sharp venomous barb. But unlike what many people believe, stingrays are not aggressive. They use their stingers only to protect themselves. Most rays spend their lives peacefully, hiding under sand, feeding on small fish and shellfish. Di antara semua jenis pari, pari ekor pedang adalah yang paling terkenal. Ekor panjang mereka memiliki duri beracun yang tajam. Namun berbeda dari anggapan banyak orang, pari tidak agresif. Mereka menggunakan sengatannya hanya untuk membela diri. Sebagian besar hidup pari sangat damai, bersembunyi di bawah pasir dan memakan ikan kecil serta kerang. For manta rays, the giants of the sea. In contrast to stingrays, manta rays are gentle giants, with wingspans that can reach 7 meters. They are among the largest fish in the world. Manta rays do not have stingers. Instead, they soar through the water, feeding on tiny plankton. Many cultures see manta rays as symbols of freedom and harmony because of their calm movements and majestic size. Berbeda dengan pari ekor pedang, pari manta adalah raksasa yang lembut, dengan bentang sayap yang bisa mencapai 7 meter. Mereka termasuk ikan terbesar di dunia. Pari manta tidak memiliki sengatan. Mereka berenang seperti melayang di air, memakan plankton kecil. Banyak budaya menganggap pari manta sebagai simbol kebebasan dan harmoni, karena gerakannya yang tenang dan ukuran, tubuhnya yang megah. 5 rays in human history. For centuries,
Coastal communities around the world have lived side by side with rays. Fishermen have shared stories of giant rays pulling boats, or stingrays hiding beneath shallow waters. In some ancient cultures, rays were seen as sacred spirits of the sea. Their graceful shapes even inspired traditional carvings and symbols. Selama berabad-abad, masyarakat pesisir di seluruh dunia hidup berdampingan dengan ikan pari. Para nelayan menceritakan kisah tentang pari raksasa yang menarik perahu, atau pari ekor pedang yang bersembunyi di air dangkal. Dalam beberapa budaya kuno, pari dianggap sebagai roh laut yang suci. Bentuk tubuhnya yang anggun bahkan menginspirasi ukiran dan simbol tradisional. 6 modern threats. But today, rays face great danger. Overfishing, pollution, and habitat destruction threaten many species. Some rays are hunted for their meat, skin, or gills. As a result, several species are now endangered. Without protection, these ancient creatures may disappear forever. Namun hari ini, ikan pari menghadapi ancaman besar. Penangkapan berlebihan, polusi, dan kerusakan habitat mengancam banyak spesies. Beberapa pari diburu untuk diambil daging, kulit, atau insangnya. Akibatnya, beberapa spesies kini terancam punah. Tanpa perlindungan, makhluk purba ini bisa hilang selamanya. 7. Why rays matter. Rays play an important role in the ocean. They help control populations of small animals, clean the ocean floor, and maintain a healthy marine ecosystem. Losing them would mean losing balance in the underwater world. Pari memiliki peran penting di lautan. Mereka membantu mengontrol populasi hewan kecil, membersihkan dasar laut, dan menjaga keseimbangan ekosistem laut. Kehilangan mereka berarti kehilangan keseimbangan di dunia bawah laut. 8. The future of rays. Scientists and conservation groups are now working to protect rays. Marine sanctuaries, fishing regulations, and education programs are helping people understand the importance of these incredible creatures. With global effort, the elegant glide of the ray will continue to decorate our oceans for millions of years to come. Para ilmuwan dan kelompok konservasi kini bekerja untuk melindungi ikan pari. Kawasan konservasi laut, aturan penangkapan, dan program edukasi membantu masyarakat memahami pentingnya makhluk menakjubkan ini. Dengan usaha bersama, gerakan anggun ikan pari akan terus menghiasi lautan kita selama jutaan tahun ke depan. The ray is more than just a fish. It is a living piece of ancient history, survivor from a time before humans walked the earth, and as long as we protect them, their story will continue deep beneath the waves. Ikan pari bukan sekadar ikan. Ia adalah bagian hidup dari sejarah. Purba Peninsula, dari zaman sebelum manusia ada. Dan selama kita melindungi mereka, kisah mereka akan terus berlanjut, jauh di bawah gelombang lautan. Thank you for watching this video. This is Si Oyen Nagel, and I want to thank all of you for your amazing support. Don't forget to like, share, and subscribe so you don't miss our next adventures. See you in the next video. Stay awesome and keep the spirit alive. Terima kasih telah menonton video ini. Ini adalah Si Oyen Nakal. Dan aku ingin mengucapkan terima kasih atas semua dukungan luar biasa dari kalian. Jangan lupa like, share, dan subscribe agar tidak ketinggalan petualangan kami berikutnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Tetap keren dan tetap semangat.